Di tengah hari yang dingin, dengan salju tipis menyelimuti tanah, seekor kucing tabi dengan pola indah melangkah keluar. Ia tampak sendirian dan terus-menerus mengeong. Matanya yang besar dan memohon tertuju langsung ke kamera, memohon dengan setiap meongan. Kucing ini tampak kelelahan dan mungkin kedinginan. Syukurlah permohonannya didengar. Kotak berisi makanan basah yang berlimpah diletakkan di depannya. Aroma yang kuat seketika menarik perhatiannya. Meskipun lapar, ia masih waspada, sesekali melihat sekeliling. Namun dorongan rasa lapar jauh lebih kuat, dan akhirnya ia mulai makan. Kucing itu melahap makanannya dengan penuh syukur, mendapatkan kalori dan nutrisi yang sangat penting untuk bertahan hidup di musim dingin ini.